Forseti Íþrótta- og Ólympíusambands Íslands segist ekki vilja dæma hvernig KSÍ hafi tekist til þegar upp hafa komið ásakanir kynferðisbrot leikmanna. Hann fagnar því að ekki hafi fleiri en 4 mál komið upp er lútaði leikmönnum. Olaf Scholz tók í dag við sem kanslari Þýskalands eftir 16 ára valdasetu Angelu Merkel. Sérfræðingar segja Merkel hafa haft mikil áhrif en verði aðalega minnst fyrir að hafa komið þjóð sinni í gegnum margar kreppur. Vísindamenn hjá Pfizer-BioNTech segja niðurstöður rannsókna vekja vonir að bóluefni virki vel gegn ómikron-afbrigði kórónaveirunnar. Fyrsta stóra framkvæmdin við að efla ofanflóðavarnir á Flateyri hafin eftir að snjóflóð féllu og varnir brugðust fyrir tæpum 2 árum. Styrktarfélag lamaðra og fatlaðra afhenti kærleikskúluna í 19. sinn í dag. Listamaðurinn segir það heiður að fá hanna kúlu ársins. Komið þið sæl. Starfsmaður KSÍ hefur beðist afsökunar á að hafa ránglega haldið því fram í viðtali við úttektarnefnd að hann hafi hitt á kaffihúsi landsliðsmann og eiginkonu hans daginn eftir að lögregla var kölluð að heimili þeirra vegna heimilisofbeldis. Forseti Íþróttasambands Ísland segir málin ekki mörg sem upp hafa komið á þeim 11 árum sem voru til skoðunar. Úttektarnefndin birti skýrslu sín í gær þar sem kemur fram að þáverandi formaður KSÍ hafi veitt fjölmiðlum og almenningi villandi upplýsingar í ágúst þegar hann fullyrti í viðtali í Kastljósi að sambandinu hefði ekki borist kvörtun eða ábendingum kynferðisbrot landsliðsmanna. Í skýrslunni eru meðal annars rakin viðbrögð KSÍ við því þegar ábending barst að lögregla hefði verið kölluð til vegna heimilisofbeldis á heimili landsliðsmanns árið 2016. Þar segir að Magnús Gylfason sem sat í landsliðsnefnd hafi fullyrt við úttektarnefndina og svo staðfest í tölvupósti þá frásögn að hann hafi hitt landsliðsmanninn og eiginkona hans á kaffihúsi daginn eftir atvikið. Eiginkona landsliðsmanninn hafi samband við úttektarnefndina og sagði rangt hún hefði hitt Magnús á kaffihúsi daginn eftir atvikið. Í dag breytti úttektarnefndin skýrslunni í kjölfarið. Magnús hringdi í konuna síðdegis í dag til að biðja hana afsökunar á því að hafa farið rangt mál í viðtali við nefndina. Þá hefur hann jafnframt beðið formann úttektarnefndarinnar afsökunar. Geir Þorsteinsson sem var formaður KSÍ á þessum tíma vildi ekki veita fréttastofu sjónvarpsviðtal en segist ekki hafa haft vitneskju kaffihúsaferðasögu Magnúsar. Geir fullyrðir að hann hafi ekki reynt að þagga máli niður þó svo hann hafi haft samband við almannatengil. KSÍ eitt af aðildarfélögum Íþrótta- og Ólympíusambands Íslands sem lét gera skýrsluna. Forseti þess fagnar því að skýrsluhöfundar telja ekki efni til að fullyrða að framganga stjórnanda KSÍ einkennist af þöggunar eða nauðgunarmenningu umfram það sem gerist í íslensku samfélagi. Skýrslan nýtist við ákveða verklag í ofbeldismálum. Hvernig finnst þér KSÍ hafa tekist til í þessum málum á þessu hvað 11 ára tímabili? Já, við getum allavega sagt að þetta eru þó ekki nema 4 mál sem að koma upp á þessu árabili sem eru 11 ár. Og þar af eru 2 sem eru sem sagt, aðilar utan KSÍ, það eru aðilar sem eru að vinna fyrir KSÍ og eru látnir hætta leið að það kemur upp. En síðan eru þessi 2 mál sem hafa verið umræðinni hér. Nefndin kemst að þeirri niðurstöðu að máli frá 2017 að því hafi verið tekið á því af hálfu KSÍ. En hins vegar málið sem að kom upp núna í júní að það sem sagt var ekki komið í ferli, segjum við svo hérna, þegar að þessir atburðir gerðust þarna í lok ágúst. Hvernig finnst þér þá KSÍ hafa tekist til? Já, það er auðvitað þannig að ég ætla ekki að dæmi það svo sem hvort að og í hvaða ferli það hefur verið hægt að setja það mál. En það hefur náttúrulega hins vegar verið rétt að upplýsa að það hefði komið fram. Olaf Scholz tók í dag formlega við embætti kanslara Þýskalands eftir 16 ára valdatíð Angelu Merkel. Hann segir embættistöku sína marka nýtt upphaf fyrir Þýskaland. Stjórnarsáttmáli nýra ríkisstjórnar jafnaðarmanna græningja og frjálslyndra demókrata var undirritaður í gær og samhliða voru ráðherrarnir kynntir. Valdaskiptin fóru formlega fram í þýska þinginu í dag þegar nýr kanslari var kosinn. Mit ja haben gestimmt 395 abgeordnete. Jetzt kommt aber die alles entscheidende Frage. Ich frage Sie, Herr Abgeordneter Scholz, nehmen Sie die Wahl an?
Olaf Scholz sór svo embættiseið sinn. Ich schwöre, dass ich meine Kraft dem Wohle des deutschen Volkes widmen, seinen Nutzen mehren, Schaden von ihm wenden. Að þessu loknu var svo haldið í forsetahöllina þar sem forsetinn skipaði Scholz í embættið með viðhöfn. Herr Bundeskanzler, meinen ganz herzlichen Glückwunsch. Síðan var ný ríkisstjórn sett inn í embætti. Annalena Baerbock, kanslaraefni og leiðtogi græningja, verður utanríkisráðherra og Christian Lindner, leiðtogi frjálslyndra demokrata, verður fjármálaráðherra. Og lokahnykkur dagsins var svo þegar Angela Merkel afhendi eftirmanni sínum lyklavöldin í kanslaraembættinu. Ich freue mich auf alle, die hier arbeiten und es soll ein guter Aufbruch werden für unser Land. Ich will jedenfalls alles dafür tun. Schönen Dank. Hallgrímur, það eru mikil tímamót þegar Angela Merkel hætt sem kanslari Þýskalands. Jú, jú, eftir þessa löngu 16 ára valdatíð og hún var reyndar aðeins 9 dögum frá því að verða svo kanslari sem lengst hefur setið. Já, það eru flestir sammála það að hún hafi haft mjög mikil áhrif á Þýskaland og á Evrópu í heildsinni með svona sínum svona leiðtoga hæfileikum og hæfileika til að sætta ólík sjónarmið þegar virkilega reyndi á. En sérfræðingarnir sem við rættum við erum kannski ekki jafn sannfærðir að hún hafi í raun og veru náða að breyta miklu innan Þýskalands sjálfs og þar sé reyndar ennþá töluvert verk óunnið. Merkel byrjaði að brjótast til metorða hjá kristilegum demokrötum 1990, var þá helsti stuðningsmaður Helmuts Kohl en átti svo þátt í falli hans rétt fyrir aldamótin. Á endanum varð hún leiðtogi kristilegra demokrata og svo kanslari árið 2005. Herr Präsident, ich nehme die Wahl an. Frá þeim tíma hefur hún skapað sér sess sem einhver áhrifamesti stjórnmálamaður í Evrópu á síðari tímum. En hvernig verður hennar minnst? Hún hefur haft lag á því að halda þeim stjórnum sem hún hefur stýrt við efnið og hún hefur í rauninni kannski ekki breytt Þýskalandi á nokkurn hátt. You hear this repeatedly that young children tell their parents, is it also allowed that men form the government in Germany? Hún hefur þetta staðið eins og klettur í gegnum hverja kreppuna eftir annari sem hefur reyðið Evrópu og Þýskalandi. Þar má til dæmis nefna fjármálakreppuna, innlimun Rússa í Krímskaga, Brexit og heimsfaraldur. En Artur Björgvin segir tvær ákvarðanir standa upp úr á ferlinum. Fyrst að loka öllum kjarnorkuverum í Þýskalandi. Og svo annað sem að hún átti þátti, stóra þátti og stóð fyrir. Það var það árið 2015 að opna Þýskaland fyrir flóttamannastraumnum. Jóhanna segir það hafa hindrað aðgerðir í stórum málum að hún hafi alltaf viljað leita sátta. Það loftslagsmál og hún viðurkenndi það sjálf eftir sína, seinna á sína valdatíð og þetta eitthvað sem hún tók ekki almennilega á. Og síðan má líka bara mæla tæknivæðing innan Þýskaland sem í rauninni langt eftir Evrópulöndunum. Hún ekki tekin innan róttakar ákvarðanir nema kannski þegar hún virkilega neitt til þess. Hanna Svander bendir á að Merkel hafi líka fært flokkin sinn kristilega demokrata nær miðjunni. And while there are now fights and splits within the party in where to lead this party, I think there is no way back to a more sort of conservative old style Christian Democratic Party. Það eru margir sem halda því fram. Svona minnst kosti þeir enginn heyri til að hún sé inn í hjartanu jafnaðarmaður. Og nú býður Olaf Scholz það erfiða verkefni að feta í fótspor Merkel. Svona þungavitt Þýskalands mun kannski dvína svona aðeins til að byrja með á meðan það koma aftur stöðuleiki í þýsk stjórnmál. I think here also Olaf Scholz will find it easier because we should not forget he is part of the government for quite some time now. Og talandi arftakan Olaf Scholz, hvað ertu að segja hann? Já, eins og Hanna Svander kom inn á hérna rétt áðan, þá hann alls engin nýgræðingur í stjórnmálum. Hann var fjármálaráðherra í síðustu ríkisstjórn Merkel og staðgengill hennar sem kanslari. Og hann hefur aldrei þótt neitt eitthvað sérstaklega aðsópsmikill, eiginlega á góðri íslensku bara hundleiðinlegur. En fylgi jafnaðamanna jókst töluvert í síðustu kosningum undir hans stjórn. Og það verður fróðlegt að sjá hvernig þessi trausti og kannski flati stíll virkar á bæði Þjóðverja og Evrópu í heild. En má búast við miklum breytingum með nýjum valdhöfum í Þýskalandi? Ekki kannski stórum breytingum strax, en það munu ákveðnir málaflokkar fá meira vægi. Scholz sagði sjálfur að hann ætlaði að tryggja ákveðna samfellu með valdatíð Merkel og
og orða það þannig að Þýskaland yrði grænna og sanngjarnara. Það fjelst í þessu aukin áhersla á loftslagsmál, þetta sem kemur líka með tilkomu græningja í ríkisstjórn. En síðan hefur Anna-Lena Baerbock nýr utanríkisráðherra talað harðari línu gegn Rússum og Kínverjum og við sjáum það væntanlega á næstu mánuðum hvernig sú lína birtist. Takk fyrir þetta Hallgrímur Indriðason. Þú heldur áfram að fylgjast með þessum vist nú okkur eins og er af öðrum fréttum. Fyrstu niðurstöður á tilraunastofum hjá Pfizer-BioNTech benda til þess að örvunarskammturinn gegn COVID-19 gerir ómikron afbrigði koronavírunnar óvirkt. Yfirmaður rannsókna hjá Pfizer segir að niðurstöðurnar eigi að róa fólk og draga úr áhyggjum. Vísindamenn hafa verið varkárir í yfirlýsingum sínum ómikron afbrigðið þegar hafa viljað bíða átekta með yfirlýsingar áður en hægt sé að fullyrða virkni bóluefna á þetta nýjasta afbrigði veirunnar. Meiri bjartsýni ríkir nú en áður að bóluefnin dugi í baráttunni við ómikronabriði. If you look at the neutralizing antibody levels with three doses of our vaccine, it's about the same levels that we had after two doses when we were recording protection against original strains, including Alpha and Delta. Broad booster campaigns with the current A version of our vaccine around the world could help to better protect people and to get through the winter season. It's a positive message today that we think should calm and give comfort to everyone not to be concerned, but please go and vaccinate yourself. Three doses is really what's required to effectively protect from Omicron. Bóluefnaframleiðendur halda opnum þeim möguleika að uppfæra bóluefnin gerist þess þörf. First batches of a potential Omicron-based vaccine are planned to be delivery ready by March next year, pending regulatory authorization. Formaður Flokks og fólksins ætlar að berjast að fullri hörku fyrir frumvarpi sínu bann við blóðmerahaldi sem hún mælti fyrir á Alþingi síðdegis í dag og hún ætlar ekkert að gefa eftir. Hún býst við árásum hagsmunagæslu aðeira sem ekki vilji afnema dýranýð. Fundur hófst á Alþingi miðjan dag á dagskráliðinu störf þingsins sem þó ræði þingmönnum hvað eina sem þeim hugleikið. Í dag voru ræddar samgöngur til og frá Vestmannaeyjum, fjárlög og velferðin, skerðingar til öryrkja, raforkuskortur og friðlýsingar, en einnig var Angelu Merkel þökkuð valdatíðin. Sigmar Guðmundsson þingmaður Viðreisnar rifjaði upp blóðmeramálið en yfirlýsing barst frá líftæknifyrirtækinu Ísteka í dag sem hefur ákveðið að rifta samningu við bændur vegna ólíðandi meðferðar hrossa með vísan í myndskið sem birt var á netinu í síðasta mánuði. Myndskeiðið sýndi umdeilt verklag við blóðtökur merum. Formaður Flokks fólksins mælti í annað sinn fyrir frumvarpi sínu og þingflokks hennar, auk tveggja þingmanna Vinstri grænna, bann við blóðmerahaldi. Ég býst við að hér séu hagsmunagæslu aðilar sem að berjast gegn því að við getum afnumið þetta dýraníð. Það bara þannig. Það eru miklu peningar í húfi og væntanlega einhverju sem munu stíga fram og verja þessar misgjörði gagnvart fylfullum hryssum því miður. Ætlar að fara fullri hörku í þetta mál? Algjörlega fullri hörku, gefa ekkert eftir. Allt upp á borðum. Verið að efla ofanflóðavarnir á Flateyri með því að víkka flóðurás við annan leiðigarðinn ofan við þorpið. Aðrar framkvæmdir hafa tafist og hefjast líklega ekki fyrir ná næsta ári. Bættar ofanflóðavarnir á Flateyri voru settar á dagskrá strax í kjölfar snjóflóða sem féllu þar í upphafi árs 2020. Þau fóru yfir varnagarðana sem þegar eru til staðar. Eitt hús fór á kaf og var stúlku bjargað úr snjóflóðinu. Við erum að grafa hérna rás fyrir snjóflóðið ef það kemur, vonandi kemur það ekki. Og til svo ringvað var svo mikil þrenging hérna fyrir ofan. Þannig að við erum að taka þetta efni og keyra þetta í burtu. Þetta eru ykkur 80-100.000 rúmmetrar sem þarf að fjarlægja. Með því að víkka flóðrásina mun garðurinn geta leitt meiri snjó frá þorpinu. Verkið kostar 112 miljónir, meiri hluti greiðist úr ofanflóðasjóði en 10% koma frá Ísafjarðarbæ. Reiknað með að mokstrinum ljúki í janúar. Er það mikið verk? Já, þetta tölvert verk sko. Það að vísu við erum með góð tæki og það snjórinn sem okkar óvinur hérna. Það hálkan komin undan bílunum eins og skott. Fleiri aðgerðir eru í bígerð. Verið að hanna nýjan varnagarð til að verja höfnina. En þar sukku sex bátar í flóðunum fyrir tæpum tveimur árum.
Einnig verið að útfæra hvernig væri hægt að styrkja hús efst í þorpinu sem eiga í mestri hættu á að verða fyrir flóðum. Svo horft upp á topp Eyrarfjalls. Síðasta sumar þá átti að koma fyrir snjósöfnuna grindum upp á fjallið en það hafðist ekki vegna þess að það eru tafir í afhendingu á stáli sem áttu að nota í það en það verður farið í það verkefni næsta sumar. Birgir segir skiljanlegt að fólk sé orðið þreytt á að bíða eftir bættum vörnum nú tveimur árum eftir að þær brugðust. Og þetta tekur bara þennan tíma því miður en þetta allt í vinnslu og vonandi getur þetta farið að gerast hraðar héðan af. Jarðefna eldsneiti verður áfram helsti orkugjafinn í íslenskum sjávarútvegi komi ekki til stefnubreytingar á hálfu stjórnvalda. Þetta kemur fram í nýrri skýrslu orkuskipti í sjávarútvegi sem kynnt var í Hörpu í morgun. Skýrslan var unnin fyrir Samorku, samtök fyrirtækja í sjávarútvegi, Faxaflóahafnir og umhverfis og auðlindaráðuneytið. Eitt af markmiðum Íslands í loftslagsmálum að árið 2030 verði 10% orku í siglingum endurnýjanleg. Þá ætlunin að vera orðin óháð jarðefnaeldsneyti fyrir árið 2050. Í skýrslunni segir að öfluga stefnumótun þurfi frá stjórnvöldum eigi sjávarútvegurinn að skipta yfir í græna orku. Það þurfi stuðning við fjárfestingar, hvatningu í gegnum skattkerfið og kröfur vaxandi hlutfall grænnar orku í stað olíu. Það hefur verið bara góð þróun núna í því að til dæmis beintekja skip við rafmagn þar sem að þau eru í höfnum. Og nú fer þá málið að snúast að knýja þau meðan þau eru að fara á til dæmis fiskimiðin og eins að meðan þau eru að fiska og til þess þarf rafeldsneyti. Til að framleiða rafeldsneyti eins og rafmetanól og rafammoníak þarf að gera átak í framleiðslu á vetni sem eru undirstaða þessara orkugjafa en meira þarf að koma til. Auka þarf rafmagnsframleiðslu en sem stendur hefur afhending raforku verið skert til stórnotenda meðal annars í sjávarútvegi vegna annmarka flutningskerfisins. En þetta minnir okkur á að við erum ekki í dag stakk búin til framtíðar við að uppfylla þarfir atvinnulífsins fyrir græna orku eða að gangast í þessi stóru orkuskipti sem framundan eru, hvorki kom varða græna orkuna né trausta innviði út allt land. Brú yfir Fossvoginn verður loks að veruleika en í dag var kynnt hvernig hún á að líta út. Áætlað að hefja framkvæmdir leið og hönnunarvinnu lokið og að brúin verður tilbúin í lok árs 2024. Kostnaður liggur ekki fyrir. Vinningstillagan kallast Alda og var unnin af teimi frá verkfræðistofinni Eflu í samstarfi við BIM Architects. Brúarsmíðin samstarfsverkefni Vegagerðarinnar, Kópavogsbæjar, Reykjavíkuborgar og Betri samgangna OHF sem opinbert hlutafélag í eigu sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu. Það kannski erfitt að sjá það fyrir sér í þessu skyggni hvernig þetta kemur til með að líta út. En brúin mun rísa hér við enda flugbrautarinnar og liggja yfir á Kársnesi. Vinningstillagan gerir ráð fyrir brú sem með hraðhjólastíg, sem sagt hjólastíg fyrir þá sem vilja komast hratt yfir. Það eru reinar fyrir borgarlínu og almenningssamgöngur á henni miðri og á hinum endanum á brúnni er gert ráð fyrir stíg fyrir þá sem vilja ganga eða hjóla hægar. Brúin verður ekki ætluð bifreiðum öðrum en strætó og síðar borgarlínu en í neyðartilvikum verður hægt að opna hana fyrir viðbragðsaðila. Þetta hlutur af þar sem við köllum fyrstu lotu borgarlínu sem leið borgarlínu sem liggur frá Hamraborg og yfir í miðbæinn og tengir þá saman Háskólinn í Reykjavík, Háskóli Ísland og Landspítalann og heldur svo áfram frá miðbænum og eftir Suðurlandsbraut og upp á Ártúnshöfða. Þannig að þetta mjög stór partur í því að koma borgarlínu og nýja leiðakerfi strætó á koppinn. Og kostnaðurinn? Við erum ekki alveg búin að sjá gegnum það. Það var partur af því sem að vinningsteymin átti að koma með var áætlan framkvæmda kostnað og framkvæmda tíma. Þannig við vorum bara sjátt allt í fyrsta sinn í dag þannig við eftir að rýna nánar í lausninar. Og hver ber hann? Það samgöngusáttmálinn sem að mun standa straum að uppbyggingu brúarinnar. Kærleikskúlan var afhent í listasafni Akureyrar í dag. Í ár hannaði listakonan Sirra kúluna og afhenti hana handafa kúlanunnar þetta árið Karli Guðmundssyni listamanni. Fulltrúar styrktarfélags lamaðra og fatlaðra afhjúpuðu kærleikskúluna nú í 19. Sinn. Síðustu ár hefur hún verið afhent við hátíðlega athöfn á Kjarvalsstöðum en í ár var afhendingin á Akureyri og var minni í sniðum vegna aðstæðna. Þetta er en helsta fjáröflun fyrir Reykjadal, sumabúðir fyrir fötlbörn ungmenni og við erum afar stolt af þessu verkefni þar sem að listamaðurinn valinn í samstarfi við listasafn Reykjavíkur og við höfum fengið úrvals listamenn til samstarfs hverju ári
undanfarin 19 ár. Ár hvert velur styrktarfélagið verðugan handhafa kúlunar, einhvern sem hefur unnið í þágu fatlaðs fólks eða fatlaðar einstaklingar sem hafa vakið athygli. Listamaðurinn Karl Guðmundsson veitti kúlunu viðtöku í listasafninu en þar einmitt upp í sýning eftir Karl. Og það bara sannur heiður að fá að afhenda þér kúluna. Takk fyrir. Venju samkvæmt var kærleikskúlan blessuð. Síðustu ár hefur biskup Íslands séð blessunina en Svavar Alfreð Jónsson, sóknarprestur í Akureyrarkirkju, tók hana að sér í ár. Góði Guð, við biðum þig að blessa kærleikskúluna. Sirra Sigrún Sigurðardóttir hannaði kúluna í ár sem ber nafnið Eitt ár og lýsir sólargangi á Íslandi og þeim árstíðarbundnu sveiflum sem við upplifum. Þannig að hún í rauninni sýnir sólargangin í eitt ár á Íslandi. Þannig að það er svona sumar bjartar nætur og, hérna, og skammdegið sem að fer að njóta sín. Það er ekki ákveðin heiður að vera beðin um að hanna kúluna? Jú, algjörlega. Mjög mikill heiður og maður vill vanda til verks og finna, gera eitthvað gott sem að sæmir kúlunni. Og Einar, þú ætlar að vera í borgarpólitíkinni í Kastljósi í kvöld? Já, borgarstjórn var í gær að samþykkja fjárhagsáætlun fyrir næsta ár og við ætlum að fá Dag B. Eggertsson borgarstjóra og svo Hildi Björnsdóttur, borgarfulltrúa sjálfstæðismanna sem var akkurat að tilkynna það og hún ætlar að sækjast eftir oddvitasætinu hjá sjálfstæðismönnum. Við ætlum að ræða fjármálin, skuldirnar, þær hafa aukist á þessu kjörtímabili, svona ýmis heitmál, eins og leikskólamálin, þar eru biðlistar og svona, já, borgarmáli bara. Já, bara heitustu mál. Já. Takk fyrir þetta, við sjáum Kastljósið eftir, en við ætlum að snúkur að veðrinu. Það verður austlæg 8-5 til 13 metrar á sekundu, snjókoma, slydda eða rigning með köflum einkum sunnan og austanlands. En úrkomu lítið landið norðvestanvert. Hiti í kringum frostmark en Sigurður Jónsson veðurfræðingur fyrir nánar yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttum sem Einar Örn Jónsson sér í kvöld. Milliriðlakeppnin hófst á heimsmeistaramóti kvenna í handbolta á Spáni í dag. Miklar sveiflur voru í leikjum dagsins. Líf Atladóttir, landsliðskona í fótbolta, ætlar að leika með liði Selfoss í úrvalsdeildinni hér heima á næstu leiktíð. Og Magnús Karlsen færist sífellt nær því að verja heimsmeistaratitil sinn í skák. Hann vantar nú aðeins einn vinning í síðustu fjórum skákunum. Og það sem var helst í þessum fréttatíma, ætlum við að rifja. Forseti Íþrótta- og Ólympíusambands Íslands segist ekki vilja dæma hvernig KSÍ hafi tekist til þegar upp hafi komið ásakanir kynferðisbrot leikmanna. Hann segir málin ekki mörg sem upp hafa komið á þeim 11 árum sem voru til skoðunar. Olaf Scholz tók í dag við sem kanslari Þýskalands eftir 16 ára valdasetu Angelu Merkel. Sérfræðingar segja að Merkel hafa haft mikil áhrif en verði aðallega minnst fyrir hann hafa komið þjóð sinni í gegnum margar kreppur. Vísindamenn hjá Pfizer-BioNTech segja niðurstöður rannsóknar vekja vonir að bóluefni virki vel gegn ómikron afbrigði kórónuveirunnar. Fyrsta stóra framkvæmdin við að efla ofanflóðavarnir á Flateyri er hafin eftir að snjóflóð féllu og varnir brugðust þar fyrir tæpum 2 árum. Þessum fréttatíma að ljúka, það eru næst réttir í sjónvarpi og útvarpi klukkan 10 í kvöld og ef við erum rúf.is er uppfærður allan sólarhringin við minnum ykkur líka rúf appið. En þessum fréttatíma lokið, verið sæl.